Diego, ¿qué pasa si metes un huevo al microondas? ¿Se explota? No. ¿Qué? Te machucas el otro. Quiero ese animal. Quiero ese animal. Ándale, verga. A ver la nalguilla, pues. A ver. Marana, apúrate. ¡Ah, chiquito! I fucking love you, man. Hija, ¿a ti nunca te ha pasado que cuando vas al baño y te limpias y que se te rompe el rollo? Cochino. ¿No? Bácala. Mira, sí, ya me la ve bien el dedo, pero todo. Cariño, ¿me puedes decir algo con amor? Amortiguador. Oye, Junior, ¿Qué? ahorita que llegamos a la casa te vas a bajar y vas a abrir el garage. Porque le voy a dar de reversa para atrás y me voy a meter para adentro. Si quieres, métete para reversa, para adelante y métete para afuera. Puro José Torres, te pasas bien feo, papi. Oye, ma, ¿sabes si tenemos unas tijeras? Pues sí teníamos una, Santi, pero quién sabe ahora en dónde están, porque con eso de que tú todo agarras y nada regresas a su lugar, pues no sé, papacito. De hecho, el otro día estaba yo en el súper y dije, debería de comprar unas tijeras que necesito para mi costura, pero luego pensé, ¿para qué? A ver, ¿para qué las compro si Santiago las va a agarrar y las va a volver a poner quién sabe en dónde? Mejor busco las que están en la casa, pero ya me cansé de buscarlas y no encontrarlas, mijito. Entonces seguramente sí hay. ¿En dónde? No sé. Búscalas, papito, búscalas, corazón. Ok, ma, gracias. ¿Qué onda? No, hombre, ahorita llego. Estas pinches luces. Nos vemos. Ya voy con Sale. What's the matter, Jason? Oh, you don't like the food? I know my cooking sucks sometimes. I'm sorry, baby. Listen, if you don't like the food, don't eat it. What do you want to eat? You want a pizza? Okay, yeah, I'll order a pizza right now. I'm sorry about that, baby. Don't worry. No me importa si te gusta o no. No te vas a parar de esa mesa hasta que te me acabes toda la pinche comida. Porque yo no voy a desperdiciar nada. Aquí no es restaurante. Aquí te vas a comer lo que haya. Cabrón, andas tragando puros pinches dulces, papas, galletas, pura pinche chuchería. Para ahorita no querer comer comida. Cabrón, estás bien mal, hijo, estás bien mal. ¡Ándale, cábate, no! Oye, ¿y entonces qué vamos a limpiar o qué? ¿Cómo que qué vamos a limpiar? ¿Qué? ¿Cómo que qué vas a limpiar tú y qué voy a limpiar yo? Yo ya limpié la cocina. ¿Y luego eso qué? ¿Cómo que qué o qué? Pues yo ya limpié mis cosas. A ti te toca limpiar el cuarto de mi mamá, el baño, la sala y afuera. Mira qué chingón. ¿Y tu nieve de qué la quieres? De fresa, porfa. ¿Por qué voy a hacer todo eso yo y tú nomás hiciste una cosa? Porque es lo que te toca. Yo ya hice lo que me tocaba a mí. Hiciste una cosa. Yo voy a hacer como 4. No es mi problema. Ah, no es tu problema. ¿Cuánto dan los pinches elotes en vaso? A 3.50, muchacho. No mames, güey, ¿estás pendejo? ¿De dónde chingado vas a sacar todo ese puto dinero, güey? Tengo 7 años. A ver, dígame, ¿cuánto tiene? A ver, espérate, güey. 13 centavos. No mames, sácate la chingada, pinche niño mugroso. Cama, güey, no seas culero, güey. Mira mi cara, güey. Tengo hambre. A ver, echa los 13 centavos, pendejo. Ten, güey. No mames, güey, ¿qué es esto? Es un pinche grano de elote, cabrón. Te pasas de verga, ¿vale? ¿Qué, güey? Nomás me diste 13 centavos, pendejo. ¿Qué piensas que te iba a dar?
Siquiera ponle pinche limón y chile y fucking mayonesa. A ver, ven. Ahí está, vete chinga tu madre.